Side genset. Genset. Ndeq side genset. Salin genset, engat, engat. Bisa sekolah lu. Setrum lah nih. Beaq dengan di sini. Salin sini, malik parahan. Jadi iyalah, pun ndeq boy idup sane. Dia kan kagak ndeq boy idup. Dia doang lah, nanya. Iyalah, permakluman. Sakit kentol kita mendengar endah. Pokoknya sakit perasa. Ketimbang ndeq idup, depan, depan, depan. Nani kan kira jam anu dateng genset nani. Set baru. Ndeq ade ya kuotan, jari. Mudahan. Bau lah. Hah? Dan bau. Ah, bener, bau. Kan baru wah nanti digeser. Akhirnya kete rayen genset baru. Inilah dia genset Daiho. Nah, iya baru. Oneq jaq mongkat kecepret oneq jaq. Nane ya araq lah bau nongkat oneq. Buat nagak belian sekediq timbang haq biasa-biasa Honda no. Iyalah penyebab. Nah. Apa nanti? Iya penyebab dia. Sini suara. Nah, nanti lakukan ini genset baru nih. Enak, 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 baru. Apa, apa, ada kebeli. Apa-apa, beli-beli doang apa-apa nih, nih. Maraq kebeli anu, maraq kebeli baru no. Beli baju putih no. Be. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di-subscribe, subscribe, subscribe, like, comment, share. Aku udah kemarin lucu. Ya, aku sampai ngoror. Kalau lucu, aku lucu balik lah. Jadi, sawiwi, suara sawiwi senong pada saya. Pengaruh genset saq side, nane baru ganti dateng. Langsung, ae, aku masih agak utang agak suara. Beda output dan beda output nombor. Beda terus penyugul ni anu. Tulisan nak jadi ya ni output beda penyugul. Nah, kata efek kerja nane yang agak anu kan. Nih ya bermasalah sana. Nih. Dia jaga bermasalah nih. Jadi si menongkan apa distorsi kan. Et nyalin nih lagu di mana anu. Di mana barang. Et salin lagu di mana ra. Di mana sempat lalu boyan. Ini sekeq nih bermasalah nih. Equalizer. Ya kira masalah nih. Ya penyebabnya dah gitar agak sound gitar kurang gregetan ongkat sound gitar. Jadi agak tipis. Kurang tebel. Distorsi lagu. Jadi ongkat rubah ya harus misalnya dah lagu ini. Terus baca equalizer nih. Ini agak penyebab gara-gara genset kurang strum lo ini. Jadi, ane ya, lamun tahanane ya pada enak nyalin wali.